Chapter 10, Sloka 31. Pavana Pavatamasmi. Pavana Pavatamasmi. Pavana Pavatamasmi. Ramashastra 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 Pavana Pavatamasmi. Ramashastra Pavana Pavatamasmi. रामशस्त्रभृतामहम् पवनः पवतामस्मि रामशस्त्रभृतामहम् पवनः रामशस्त्रभृतामहम् जशानामकरश्चास्मि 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 स्रोतसामस्मि जाह्नवी स्रोतसामस्मि जाह्नवी स्रोतसामस्मि जाह्नवी जशानामकरश्चास्मि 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 स्रोतसामस्मि जाह्नवी पवनः पवतामस्मि रामशस्त्रभृतामहम् जशानामकरश्चास्मि स्रोतसामस्मि जाह्नवी. Please like and share this video because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.